Croeso cynnes iawn i chi i Gwobrau, Gŵyl, Dewi, Aber, Prifysgol Aberystwyth. Y Gwobrau yw'n ffordd ni o gydnabod a dathlu gwaith arbennig gan fyfyrwyr a chydweithwyr i hyrwyddo'r Gymraeg. Ydy, mae'n fis Hydre, ond penderfynon ni gwell hwyr na dim gwobrau o gwbl. Mae'r ffilm hon yn cynnwys englyn Eirig Salisbury i'r Enillydd. Yr hyn dwi'n edmygu'n fawr iawn am Heledd Davies ydy'r ffaith ei bod hi wedi achub ar bob un cyfle i gyflawni i hastudiaethau drwy gyfrwng yr iaith Gymraeg. A hynny mewn maes sydd o bosib yn weddol newydd i'r Gymraeg, sef troseddeg a seicoleg. A dyma fi'n meddwl am yr iaith fel pe bai hi'n mentro i faes newydd ac yn unig o bosib, ond bod Heledd yno i fod yn ffrind iddi. I blith y disgyblaethau, yr aeth iaith, wrthi I hun I ddechrau yn fyd, nes gweld drwy'r tyrfau digariad ei ffrind gorau.